waktunya sekitar 5-10 menit Ibu. Nggih. Di sini sama Pak Asmo. Terus sama jenengan. Nah, nggih. Tentang TBC. Pak Mungkin asmani Ahmad Taufik. Pak Ahmad Taufik itu kan menderita penyakit TB atau yang biasa sering orang biasa itu flek. Nah, itu disebabkan oleh virus yang namanya Mycobacterium tuberculosis. Nah, proses penyebarannya itu pasiennya itu lewat udara. Virusnya. Jadi kenapa harus pakai masker? Jadi kita tidak menghirup udara yang bercampur dengan bakteri. Itu tujuannya harus pakai masker, Bapak Ibu. Nah, untuk tanda gejalanya sendiri yaitu batuk berdahak selama 2 minggu atau lebih, batuk bercampur darah, sesak nafas. Nah, kemarin kan Mas Taufik ini sesak nafas. Nah, ini tanda gejalanya juga. Nafsu makan menurun, berat badan juga menurun ya Bu. Kayaknya kelihatan kurus nih, oke. Terus berkeringat di malam hari, cok ngonten mboten? Nggih. Sama demam, kerasa meriang mboten. Untuk pencegahannya yaitu harus memakai masker yang paling utama. Jadi kita memutus rantai penularan itu dari masker karena penularannya dari udara. Nggih. Cuci tangan sama etika batuk yang benar, terus minum obat secara teratur. Untuk nanti di rumah makanannya harus bergizi nggak harus mahal ya Bu. Yang penting ibaratnya bukan makan makanan yang kayak mie instan gitu, nggih, sayuran, tempe, tapi boleh nggih, sama ventilasi udara yang cukup. Jadi ada cahaya matahari yang masuk ke rumah, jendelanya dibuka Ibu. Terus pasiennya suruh berjemur baru di rumah. Yang jelas harus tetap mandi, walaupun sakit diseko nggak apa-apa, biar tetap bersih, ngoten nggih. Sama olahraga ya boleh, jalan-jalan, ngoten niku jangan nek sakit terus tidur aja kan malah tambah lemes. Nggih, sama tidak merokok. Nggih, pembelajaran rokok. Nggih. Tambah batuk. Nggih. Yang berikutnya harus cuci tangan 6 langkah, nanti sudah ada di sini, sama etika batuk Bu. Jadi kan karena penularannya itu dari udara lewat batuk, lewat bersin. Jadi harus ada etikanya. Kalau batuk gini salah, kalau gini juga salah. Yang benar itu bisa pakai masker, bisa pakai tisu, nanti dibuang tisunya kalau sudah, atau kalau tidak ada masker atau tisu bisa pakai lengan dalamnya kan Bu. Oh, ditutup mendar. Nggih. Batuk jangan pakai tangan-tangan, kan nanti kalau kita buat batuk kita nggak megang yang lain, jadinya malah virusnya kemana-mana. Nah, setelah itu nanti jangan lupa cuci tangan. Ini tak tontonkan cara batuk yang benar nih Bu. Cara batuk dan bersin yang benar, jadi tidak ditutup dengan tangan. Nggih. Sebentar. Nggih. Nggih, sebentar. Nah, batuk bersin. Nah, tisu ya Bu, makanya tisu. Nah, ditutup. Iya, habis ditutup jangan lupa dibuang tisunya, jangan tisunya diselipitnya di mana-mana. Harus dibuang. Berarti untuk orang walaupun sehat itu sebenarnya wajib membawa tisu ya Bu? Iya, jadi sapu tangan. Saat Iya, yang kedua pakai lengan. Sapu tangannya nanti bisa dicuci kembali kalau sapu tangan. Nah, kalau ada pakai masker. Kalau sekarang kan sudah menjamurkan pakai masker, di mana harus pakai masker. Setelah itu tetap harus cuci tangan. Jadi setelah batuk atau bersin itu harus cuci tangannya. Diharapkan karena Mas Taufik ini sudah kena flek, jadi keluarganya biar nggak kena, yaitu harus tetap pakai masker. Kalau di rumah nanti Mas Taufiknya harus pakai masker. Kan nanti pengobatannya lama, jadi harus pakai masker biar mencegah penularan. Ya, ada yang mau ditanyakan lagi Bu? Kira-kira? Atau sampun merasuk. Oh, nggih. Ini mboten saged disuwun. Saged Bu, nanti tak kasih nggih, tak dikasih niki. Nggih, sampun.